Það sem við ætlum að núna að kíkja á að það verður þessi tvívíðu fylki. Sko, við byrjum að spá bara í fyrst hvernig þetta forrit að virka, hvað það að gera. Að þá sem þetta ætlum við að hérna, ég sem þetta að slá inn, við erum að setja inn einhvern nokkura nemenda í nokkrum fögum. Hér ég búin að setja það þannig að það séu 5 nemendur og 3 fög. Og það sem forrit að bara gera, að það spyr einkunnir fyrst nemenda númer 1 þá í fægi númer 1 og ég seti einhver einkunnir þarna inn og þá spyr hún einkunnar nemenda númer 2 og þá tekur hún aftur fag 1, 2 og 3 og ég seti eitthvað einkunnir þarna inn og síðan kemur þriðji nemandi inn já, fimmti nemandi inn eitthvað svona og það sem að forrit að gera sem sagt það fyrst bara skrifar út hvað ég sló inn þar að segja töluna sem ég sló inn fyrir nemanda 1 það var 989 fyrir nemanda 2 988 og svo framvegis og síðan birtir það meðalengun í fögunum og svo birtir það meðalengun per nemanda og svo setur upp einhver svona töflu sem að kemur hérna nemandi númer 1, 2, 3, 4, 5 og þá kemur bara meðaltali fyrir hann sem sagt í Nei, fyrir ég með nefandi fyrir ég 1, 2, 3, 4, 5 og svo fag 0 sem að hérna þetta þá nefandi 9 hérna fyrst hvað einhvern nefanda 1 í fagi númer 0 og svo framvegis og meðaltal yfir fag 0 það 8 og 4 en meðaltal nefanda 1 8 og 7 og svo framvegis það það sem að þetta forrit gerir En við erum aðeins svona til þess að æfa okkur í því að nota tvívíð fylki. Og hérna, þannig að við ætlum þá að búa til fylki sem tvívítt og við getum hugsað að þannig að það sé kannski 5 línur og 3 dálkar eða eitthvað þínlít. Og ef við teiknum þetta aðeins upp, eða einhver spurningar áður fyrir að spáði það? Ok, ef við teiknum þetta upp, að þá sem að Þá ætli ég hafa hérna eitthvað hvað nemi Já, þetta svart Nemi eitt eitthvað þín líkt Svona og svo ætli ég að segja ok, þetta eitthvað fylki hérna sem að við ætlum að hafa geyma og hér kemur þá í rauninni fyrst kannski fag 1 fag 2 og þá fag 3 Svona einhvern veginn og svo ætlum við að hafa sem sagt í línunum þá kemur sem sagt allar upplýsingar per nemanda svona og svo í fögunum þá er þetta í rauninni fylki getum við bara hugsað að það sem sagt þetta tvívítt fylki við getum hugsað að línunúmerið er nemandinn og dálkanúmerið er fagið og sem sagt þegar við búum svona fylki til þá myndum við gera þetta á þennan hátt það kemur sem sagt nafni á fylkinu sem ég kalla þá einhvern hérna og grunntagið á undan og síðan kemur í rauninni bara fjöldi lína getum við hugsað þetta og fjöldi dálka og það kemur þá hotklofa utanum sig hvort þannig að núna í staðan fyrir eins og við erum með venjulegt fylki eða einvítt fylki að þá þurftum alltaf bara muna einn index eða vita einn index til að vísa í rétt hólf en núna þurfum við þá bara 2 indexa vísa í, já, í þessu til nemandanúmer eða fagnúmerið eða við getum hugsað í línunúmer eða dálknúmerið hvernig sem við nú hugsum það
Og hérna, þannig að þetta býr þá til sem sagt tvívítt fylki sem á þessari stærð, 5 sinnum 3. 5 línur og 3 dálkar. Og hérna nú hér við ætlum að, ég ætla að byrja á því að láta slá inn hver hérna slá inn allar einkunnar og við sjálfum sér ráðum í hvað röð við sláum inn einkunnar við getum byrjað á fæi númer 1 og tekið allar nemendur fæi númer 2, allar nemendur og svo framvegis en við getum líka tekið nemendur númer 1 og öll fæin og, svo, og hér eru við rauninni að segja ok, þegar við sláum inn í tvívítt fylki þá gerum við það alltaf með því að nota 2 lykkjur sem að hreiðraða lykkjur þar sem við erum með eina lykkju inn í annari já Ertu að tala hérna hér? Já. En þetta ekki varum. Þetta konstant. Okay. Þannig að þá máttu það. Hitt annað mál að í dæmatíma verkefninu eða verkefninu sem ég sýn ykkur eftir, þá það gert og það má ekki. En við skulum breyta því. En hérna, en það alveg rétt hjá honum, að sem við mætti C++ staðlinum, að þá ámar alltaf að nota konstant en ekki variable til að segja stærð fylkisins. Ég talaði það við ykkur áður var að segja að sumir þýðjandi leifa það. Til dæmis sé, hérna kódblokk leifir það, en önnur einhverju leifa það ekki og staðallinn leifa það raunin ekki. En hér erum við með þetta sem konstant, þannig að þetta allt í lagi að gera þetta svona. Og hérna, og, ok, hér erum við að búa til fylkið sem á þessari stærð. Og það sem við gerum þá hérna, að þá förum við inn í hérna tvívítt eða sagt hreiðraða lykkju og eins og þetta sett upp hérna þá ytri lykkjan nemendanúmerið og innri lykkjan fagnúmerið. Þannig að það sem við erum í raun að gera við tökum fyrst hérna nemendanúmer 0 og svo förum við að tökum sagt sláum inn einkunn fyrir fagnúmer 0, fagnúmer 1 og fagnúmer 2. Og þá förum við út úr innri lykkjunni, förum aftur í ytri lykkjuna, þá verður nemendanúmer 1 sláum inn sagt, einhverjum fagi 1 eða fagi 0, fagi 1 og fagi 2 og svo framvegis. Þannig að það sem við erum að gera eins og förum í gegnum fylki svona að þá verðum við raunin að fara í gegnum fylkið línu fyrir línu eða ekki. Sem sagt, fyrst nemandinn sagt, eða kannski ég átt að segja 0 eða fyrir hvernig við tjósum að númera það. Við höldum nemandunum föstum og breytum fögunum. Við erum búin að fara að taka öll fögin fyrir þennan nemanda hækkum við nemendanúmer 1, förum gegnum öll fögin. Þeir eru búin að slá með það, þá kemur næsti nemandi öll fögin og svo framvegis. Þannig að við erum bara að fara í gegnum fylki línu fyrir línu og tökum þá bara sérkvæð dálk í hverju línu og setjum inn hérna inn einkunnuna. Þannig að, og það það sem við erum að gera þessu hérna fyrstu líkju. Spurningar, fattu alveg hvernig þetta að virka? Já, það hægt að minnka ljósin. Ég held það. Svona. Hérna. Ok, það næsta sem ég gert hérna, það rauninni farið búin til alveg eins lykkja nema í staðinn fyrir að spurja hérna einkunna og slá hann inn að þá var bara að skrifa út hver einkunnin og það gert í rauninni línu fyrir línu alveg eins og áður nú síðan þegar við erum búin að því að þá ætlum við undirbúa okkur fyrir það að búa að fara að reikna meðalengun nemenda og við hérna byrtum bæði meðalengun nemenda og meðalengun í hverju fægi og þá í rauninni eins og meðalengun nemenda það er rauninni 5 tölur það geta því að 5 nemendur og þá getum við búið til einvítt fylki til að geyma það. Sama átt fögin eru 3 og ef við viljum geyma 3 tölur þar þá getum við líka búið til einvítt fylki til að geyma það. Þannig að það sem við verið að gera þá sem sagt hér dobbul meðal nemar hér eru við að búið til einvítt fylki og ef að nemar eru 5 þá er það sem sagt með 5 stökum. Þannig að ef við teiknum það upp að þá segjum við erum í rauninni að gerum það svona
og búa til reyndar hinga til þegar ég hef teiknað upp einvítt fylki þá ég ætla að teikna upp sem línu en í sjálfu sér getum við bara teiknað upp hvernig sem við viljum, getum við alveg teiknað upp bara sem einn dálk með mörgum hólum, já Já, þetta forrit inn á námsnetinu. Það hérna undir... Já, ég veit það niður í áflurum. Það inn í þessu sem heitir tvívítt fylki hérna þegar þið komist í það. En ok, þannig að... Sem sagt, förum hérna, hér erum við að búa til eitthvað doppul meðalnefn nemar. En við getum þá sagt, ok, Hér erum við að búa til þetta fylki sem heitir meðalnem. Og þetta stóra fylki, það hétir það ekki engun. Svona. Og síðan ætlum við þá líka að búa til fylki sem áttu að geyma meðal engunin í fögum, sem var þá getur við skrifað engunna í svona upp. Svona. Og hérna en ok hér búið til fylki meðal nefn já einvíð já, one dimensional array er einvíð fylki two dimensional array það þá tvívítt fylki fylki sem sama array hérna Fleiri spurningar? Ok, en hér erum við að búa til þetta fylki meðalnem sem þá þetta hér og það sem við erum að gera hér þá já, ef við ætlum að reikna meðal einhvers hvers nemanda þá þurfum við rauninni að fara þetta ekki gegnum fylkið með því að fara línu fyrir línu við myndum fara að taka hérna nemanda eitt og við getum það búið til hann einhver breyta sem heitir summa eða eitthvað því líkt Og hérna, það myndi bara leggja saman allar einkunnar hérna, taka svo summuna og deili með þremur og setja það inn í þetta fylki, hérna inn í fyrsta hólfi hér. Svo ferði gegnum þessa línu hér, tekur summuna á þessum einkunum, setur og deilir með þremur og setur hér. Þannig að hér viljum við fara til að reikna meðalengunna, þá viljum við fara hvað línu fyrir línu eða ekki gegnum þetta, sem því þá bara það að eða ekki að ytri lykkjan myndi vera númer nemenda, og innri líkja númer faxins, þá voru að fara gegnum þetta línu fyrir línu. Aftur á móti þegar við ætlum að reikna meðalenguna fyrir fægið, þá viljum við fara gegnum þetta dálk fyrir dálk eða ekki. Þá myndum við vilja taka fag 1, taka allar einkunnar í fægi 1, leggja þær saman, deila svo í með fjöldanum og setja hérna. Og þá myndum við ytri líkja vera númer faxins eða ekki, og innri líkja númer nefnandans. Finnst ykkur það ekki alveg logíst? Ok? Þannig að þá erum við að fara hérna. Nú ætlum við að reikna meðalengunina fyrir hvern nemanda. Þá búið til fylkið. Ytri lykkjan sem ég var að tala það númer nemandans. Byrjum á því að setja einhver summu sem ég aftur 0 og síðan förum við og hérna og sagt, förum í gegnum hvert hólf hérna eða hvert fagrunninni. Bætum við summuna. Þegar við komum út úr inn líkjunni, þá eigum við summuna, þá reiknum við meðaltalið með því að taka summuna, summan heiltala, þannig að við þurfum að kasta yfir í dobbultölu fyrir til að fá dobbulreikningar, deilum við fjölda fagana og setjum inn í meðaltalsfylkið. Þannig að þegar við komum í gegnum þessa líkju, þá eigum við ekki fylki sem að geymir meðalengun allra nefnda. Nú, síðan ætlum við að reikna meðalengun í hverju fægi, Og þá varum við eins og vorum að tala með það, þá þurfum við fyrst að búa til fylkið sem við getum gert hérna, doppul meðalfög, fög, þannig að við erum að skýra þetta fylkið hérna meðalfög. Þannig að hér erum við komið með eitthvað fylkið sem heitir meðalfög. Svona. Og við förum í gegnum, fastsetjum fægið eða fyrst er fægið, fag númer 0, setjum summuna sem 0 og síðan hérna förum við bara í gegnum í rauninni dálkin allan, tökum sérhverja einkun í dálkinum og setjum inn í summuna,
þegar við komum út úr þessu innirlykju, þá eigum við væntanlega í summunni er þá summa þessar einkuna og hér tökum við þá deilum í með fjölda nemendana og setjum inn í viðkomandi stakk í hérna í meðaltalsfylkinu fyrir fögin. Nú, síðan getum við farið bara að skrifað út hvað hérna verið að skrifa út meðalengun í fögum og það þá bara einlykja því að það einvítt fylki, við eigum fylki með hérna meðalengunum nú að því að einvítt fylki þá verður bara einlykja til að skrifa út meðalengun í fögunum svo ætlum við að skrifa út meðalengun og hvern nefnda þá er alveg eins og áður, skrifum bara meðalengun nefnda förum við gegnum fylki þar sem við förum við gegnum alla nefnendurna og svo framvegis. Nú síðan eru hérna einhverja æfingar við að skrifa út hérna á hinu forminu í rauninni sem sagt þegar við erum komin hingað þá erum við komin sem sagt ef við fyrir aftur gegnum þetta svona, þá erum við skrifað þetta hérna einkunni nefnda á samt meðalengun nefnda og meðalengun í fögum og þá kemur hérna fyrst nefnandi númer 1, 2, 3, 4, 5 og svo hvað er meðalengun fyrir hérna í rauninni per fag, fag 0 þá eru þessar einkunir hér, ha? Þessi hérna? 7,7 það er 1, 2, þetta er ekki rétt dálksett, þetta er meðalengun hérna hér á þessum hérna sjáðu þetta á við fyrsta, þetta á við annan, þetta á við þriðja, þetta á við fjórða, þetta á við fymta. Það mátt setja inn við til að láta stýra nákvæmlega. Hérna, en það var ekki gert. En það sem er þá verið að gera hérna, það þarf að fara í gegnum þetta ekki, hérna í rauninni fylkið, þá fara í gegnum öll fögin fyrir ákveðin nefnda, sem eru þá nei, fyrir ekki farið gegnum eitt fag fyrir alla nefnendurnar hérna eru við raunin að skrifa þetta ekki út dálk fyrir dálk og þau eru búin að skrifa fylki út dálk fyrir dálk þá tökum við komandi stakki með allar fylkinu og skrifa það og svo framvegis þannig að hér eru verið að farið gegnum sem sagt hérna fyrst eru að setja nú með nefnendans Hér ég farið gegnum fögin, dálk fyrir dálk og að því við fyrir dálk fyrir dálk þá er fyrst ytri lykjan fægið, innri lykjan nefnandan eða ekki. Og svo framvegis, ég ætlum kannski ekki að velta mér alltaf mikið upp úr þessu. En aðalatrið er nú bara þetta að hérna við föttum hvernig svona tvívið fylki eru að vinna. Og að við getum í rauninni bara stýrt því sjálf hvernig við förum í gegnum fylkið. Við getum farið línu fyrir línu eða dálk fyrir dálk bara eftir hvað okkur finnst þægilegt eða hvað við viljum gera. Spurningar. Hvað getur þetta sett í tölum? Sett við, stendur það fyrir. Hvað var það í hérna? Þetta segir hérna að þessi hérna tala er skrifuð með því að nota fjögur tákn. Og þetta var í, munið þetta var í, sem þetta, við þurfum að inklúdera þetta hérna æ og manip til að hafa þetta hér. Og ég hefði greinilega mátt vera örlátar eða að nota þetta sett við tvöfaldaf. Ég hefði mátt gera það neðst líka þegar ég var að skrifa út meðalengunnar. Þá hefði dálkarnir komið réttir. Það er væntanlega gert hérna seinast. Já, það er nota þrír þar, það sem er ekki gott. Og ef að það þarf meir en þrjá stafi, þá notar hún meir en þrjá. Þannig að hérna... Ég það ásast ekki við þarna vegna þess að það er ekki það stóra tölur. Hún stillur auk, ok. Hérna, en það allan hefði mátt greinlega bæta þetta sett við því að betur þannig að tálkarnir hefði allan staðist á. Fleiri spurningar? Skiljið hvernig tvífi fylki er að vinna? Það er aðal atriði þessu. Sem er heyrist allir skilja. Eða vonandi. Hérna, næsta dæmi þá, allir bara smetla mér í það, Og það gengur út á það að gera alveg þess sama hlutin nema að nota hérna föll aðeins. Það er bara hugsunin að skýra út hvernig við getum að nota föll sem er að taka inn tvívítt fylki sem færibreytu. Og hérna
Áður en fyrir það, þá langar mig að koma því að sagt, í rauninni, þegar við útfærum tvívítt fylki, þá erum við ekki að útfæra tvívítt fylki, heldur við erum að búa til einvítt fylki, þar sem hvert stak í fylkinu fylki. Með öðrum orðum, C++ útfæra þetta þannig að í staðinn fyrir að búa til tvívítt fylki, þá segir hún bara, hérna, sem sagt, í rauninni, þetta hérna, ein lína, eitt stak. Það í rauninni grunntak það sem kemur út eins og tvívítt fylki. Við erum sem sagt með einvítt fylki hérna, sem eru línurnar, en hvert stak í þessum einvíða fylki eða línunum í rauninni fylki. Þannig þetta einvítt fylki, þar sem grunnstakið fylki. Þannig þetta útfært. Og það hefur nefnilega smá hérna, afleiðingar í för með sér. Já, það getur verið stundum þægilegt að hafa þetta svona og vita þessu. Við til dæmis þegar við sjáum, hefur búin til, getur séð það setna, sjáum við vendarlega í næsta kafla þegar við erum að nota stundum til dæmis karakter array, fylki af karakter arrayum. Já, við skulum fara bara í það setna. En allavega, þetta hefur afleiðingar í för með sér að við erum í raunin með einvítt fylki þar sem hvert stak fylki. Og meðal annars afleiðingarnar þær að sagt, hér ég þá komið með þetta forrit sem gerir það sama nema hér ætla ég bara að nota tvö föll sem heitir eitt fall sem lesi inn einkunnirnar þar sem við látum slá inn einkunnir og annað fall skrifar út einkunnirnar svo hefðu við alveg geta gert fleiri föll til að byrta meðaltal eða eitthvað sko ég gerði það ekkert en það var ég hér að leggja áherslu á að föll sem að taka inn tvívítt fylki Og þegar ég með hérna, þetta fall lesa einkunnir, það á þá að taka inn fylki, sem þetta tvívítt fylki. En hér þurfum við að segja, þegar við tökum inn tvívíða fylkið, munið þegar við vorum með einvítt fylki, þá gerum við bara einhvern veginn svona, sem þetta við færum hvernig svona. Sem til dæmis, ef einkun væri einvítt fylki, þá hefur við sagt einkun, og svo þurftum við ekki að setja neina tölu hérna inn. En þegar við erum með tvívítt fylki, þá þurfum við raunin að segja hver stærðin á línunni. Við getum ekki haldið þessu hérna, haft engar upplýsingar þann inn í seinni hotklóanum. Við verðum að segja hvað stærðin eða hversu mörg sagt, stök í línunni í raunni. Og það vegna þess að alltaf þegar við sendum fylki inn, þá þurfum við að segja hvert grunntagið Og í rauninni, erum við, eins og við erum að tala um áðan, við erum að meðan þetta sem einvítt fylki, þar sem grunntagið fylki með 100 stökum, eða hvað, nei, hvað var það, 3 stökum í þessu tilfelli. Og hér erum við í raunin að segja það að grunntagið fylki með 3 stökum. Þannig að þetta er kannski óþálega langar útskýringar, ég held að maður þurfum að hafa þetta langar til að fatta hvað að ske, að sem sagt, Þetta bara hefur það í för með sér að við þurfum alltaf að taka í rauninni segja hvað fjöldistaka í línunni þegar við sendum tvívítt fylki inn í sem færi breytti inn í fall. Það rauninni bara það sem við verið að segja. Og svo náttúrulega eins og áður að þá muniði að við gotum sendt inn fylki og við sögum ekkert endilega að væri tilvísunar færi breyta. Þetta rauninni eins og þetta sé gildis færi breyta en samt virka fylkin þannig að þegar ég breyti fylkinni þá skila breytingin sér tilbaka í aðalfortið og við möttum að sjá það betur af hverju það En með þessum formála, þar að segja að við þurfum að setja inn færibreytinu og svona, þá virkar þetta rauninni nákvæmlega eins og hérna önnur föll með fylkjum. Þannig að hér eru þá bara með þetta fall lesa einkunnir og hérna kalla ég á þetta fall lesa einkunnir og ég sendi fylkið og það svona stærðin á sem sagt hérna fjöldi línu og fjöldi dálka og síðan útfærslan einhverstaðar hérna fyrir neðan hér það bara í rauninni nákvæmlega eins og þessi lykkja sem ég var með á hinnum í aðalforritinu þannig að við getum sendt inn tvívítt fylki sem færibreytin í föll gert það í rauninni á svipaðan hátt eins og þegar við erum að senda inn einvítt fylkin í föll eina sem breytist er það að við erum að setja inn í rauninni fjölda stakana í hverri línu
sem og þar með erum við að segja raun hvert grunntag fylkisins innviða fylkisins. Ok. Spurningar þetta. Að öðru leyti sem þetta bara forrit, bara virka nákvæmlega eins og hitt forritið.